Kuerz virum Autofestival hat Renault Esch eng kleng Soirée an hirem Showroom an der Rue Jos Kieffer organiséiert, wou si dann och hir trei Clientèle empfaangen hunn. 400 Leit haten d'Invitatioun och ugeholl a kruten nei modern Raimlechkeeten, wéi den Accueil, eng Lounge an eng Aire de livraison gewisen, sou wéi och déi ganz Gamme vu Renault a vun Dacia. A punkto Service après-vente vu Renault an Dacia stinn se elo zu Esch am Garage an der Woch duerchgehend vu moies 7 Auer bis owends 19 Auer a samschdes vu mueres 8 bis 12 Auer mëttes dem Client zur Verfügung, deen sech dann och op e klenge Kaffi mat engem Kichelche ka freeën. An hei weise mir iech och e puer flott Biller, de volle Succès vun dëser Soirée. Maintenant qu'on applaudisse euh, deux fois, alors je vais faire, je vais vous faire deux fois les applaudissements. D'abord pour euh, remercier euh, et féliciter Mariano, David et, et, son, et leur équipe sur l'organisation de la soirée. Donc euh, bravo. Bravo. Merci beaucoup mesdames et messieurs, je vous souhaite une excellente soirée. La fête continue. Merci. Bei Renault Esch an Dacia Esch stinn d'Festivalskonditiounen um Programm an de Mariano Belardi, Responsabele vum Site, war och stolz, d'Renault Série Limitée ze presentéieren, de Scénic an de Grand Scénic Luxe Edition.